Mantep bener dah Argentina mainnya. Gak sia-sia aku nabung selama ini. Nabung buat beli jersey. Bukan, Boy. Kamu taruhan. Kagak lah, Boy. Dosa itu. Terus buat apa? Buat bangun rumah, Boy. Apa hubungannya sama Argentina? Kagak ada sih sebenarnya mah. Woi, Boy, kayak ada yang manggil. Ini ayah di sini. Pop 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 pop. Pocong, kabur. Eh, Nu, jangan lari. Mang Pocong ngapain sih nakut-nakutin temen Ayah? Yaelah Boy, ayah manggil lu doang, Boy. Temen lu nya aja yang penakut bener jadi orang. Eh, maksudnya penakut bener jadi ondel-ondel. Ya udah, Mang. Ayo kita kejar teman Ayah. Kasian dia. Ayo aja gua mah, Boy. Gas 3 kilo, Mang. Aduh, serem bener dah pocongnya. Mane giginya nongol, kayak kenangan masa lalu. Nu, Aduh Boy, kenapa lu ajak itu pocong ke sini sih? Mak. Ini Mang Pocong teman Ayah. Iya, Cil, ayah ini sohibnya Boy si anak ondel. Ayah nggak nanya, Cong. Wah, songong bener lu jadi bocah. Gua gigit, nancep lu. Jangan, Mang, ayah takut. Maaf, maaf, maafin ayah, Mang Pocong. Udah. Lu lagian, Nu. Takut kok digedein. Upil lu aja yang lu gedein. Buat apaan, Boy? Upil digedein, Boy. Buat nguruk rumahnya Inu, Mang. Bisa aja lu, Boy. Jadi gini, Cil. Ayah mau ngajak ngomong serius nih ame lu berdua. Jangan serius-serius, Mang Pocong. Takut ntar ditinggalin. Wah, ntar gua gigit beneran lu, Cil. Ayah kan bikin geng motor nih. Lu berdua mau gabung gak? Wih, keren. Ini beneran, Mang. Iya, Boy. Ntar kita muter-muter kampung ya. Hitung-hitung jagain kampung kita dari orang-orang jahat di luaran sono. Wah, seketika adrenalinku terpacu, aliran darah menjadi deras, dan sekarang aku jadi bersemangat untuk pulang. Boy, nih temen lu boleh gua gigit nggak? Ngeselin bener dari tadi. Jangan, Mang. Gak ada lagi teman ayah yang model begitu. Oke lah kalau gitu. Jadi gimana nih? Kita resmiin aja kali ye gang motor kita ye. Gimana, Nu? Ayo ikut aja, Mang. Lu gimana, Boy? Gas LPG, Mang. Oke, ini yang ayah tunggu-tunggu dari dulu. Impian ayah yang selama ini nggak kesampaian pas ayah jadi manusia. Sekarang, pas ayah jadi pocong, ayah bisa wujudin mimpi ayah. Ya Allah, nggak nyangka banget. Masih berasa mimpi. Ini pocong banyak drama bener ya. Jadi namanya apa nih, Mang? Gimana kalau kita kasih nama anak jalanan aja, Boy? Mang Pocong aja sono anak jalanan. Ayah mah masih punya rumah. Wah, udah fix ini mah. Jadi gua takol nih bocah. NR pertama kita nih, Mang Pocong. Yoi, Boy. Berasa muda lagi, aye. NR apaan sih, Boy? Kasih tahu, Mang Pocong. NR itu norak lo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boy, Mang Pocong di mana nih? Itu, Nu, di atas pohon. Lagi galau. Buset dah, Pocong bisa galau juga. Ada apaan emang, Nu? Ini ayo bawa dul mau gabung anak jalanan katanya. Mang Pocong. Iya, Nu, ada apa? Ini, Mang, temen ayah mau daftar jadi anggota anak jalanan. Bisa kagak? Lah, bisa banget, Nu. Kalau bisa, itu anak-anak kampung sebelah lu ajakin sekalian. Hah? Jadi gimana ini pendaftaran teman ayah? Udah, nanti aja. Lagi galau nih. Galauin apa sih, Mang? Noh, si Kunti janda kembang kampung sebelah. Besok mau dilamar ame genderuwo, Nu. Ya ileh, gak usah galau, Mang. Soal cewek mah, nih. Lu ngerti nu? Kagak, Mang. Terus, lu ngapa gini-gini? Gaya aja, Mang. Udah, Mang Pocong tenang aja. Lamarannya kan besok. Nah, gimana kalau malam ini kita samperin dah tuh Tante Kuntil. Kita ajak pindah ke kampung ini biar nggak jadi dilamar sama Ono, Om Wowono. Wah, kadang-kadang pinter juga lu nu. Gue kira lu kagak kebagian otak masa dari kecil. Eh dah, nyakitin bener mulutnya. Ayo dah, kita gas aja ke kampung sebelah, tempatnya yang Kuntil. Ayo chaps, brother. Tuh, tante kuntilnya, Mang. Til, kuntil. Abang Ocong dateng nih. Ya ampun bang, abang ngapain kemari? Abang mau jemput Neng kabur dari kampung ini biar Neng Kuntil nggak dikawinin sama genderuwo. Ih abang, so sweet bener. Ayo bang, ajak Neng kawin lari. Lah ayo, kawin lari mah Neng. Kawin salto juga ayo jabanin. Ayo buruan bang, kita kabur dari sini sebelum Bang Wowo ame geng motornya dateng. Genderuwo punya geng motor juga. Anggotanya banyak dari anak tongkrongan, anak sekolah, kurir, ama kang ojol bang. Waduh, ngeri juga musuh kita, Mang. Iya nih boy, anggota kita cuma berempat boy. Mana yang satunya masih training lagi. Udah, semua tenang aja. Selagi masih ada aye, semua urusan pasti. Pasti beres, Nu. Nah, itu bener kata boy. Oh, jadi kita nggak usah pikirin nih kan. Udah pasti beres kata lu. Bukan kata aye, Mang. Kan boy yang bilang. Boy, gue takol aja kali ya si Inu. Bang, kopi susunya 5 ye. Oh ya, siap-siap. Yang satu campur bodrek ekstra, Bang. Lah, adik-adik aja lu, Cong. Bang Ondel, ayo mau minta tolong dong. Minta tolong apaan, Cong? Jadi gini bang, itu si Kuntil demenan aye kan mau dinikahin pakse ame genderuwo. Oh gitu. Nah, aye sama anak-anak nih bawa dia dari kampung sebelah kemari. Terus? Masalahnya aye baru tahu kalau itu genderuwo punya geng motor juga bang. Udah ceritanya. Udah bang, jadi gimana ini kalau genderuwo kemari? Lu tenang aja, Cong. Soal ini doang mah, biar aye yang ngurus. Wah, makasih banyak Bang Ondel. Iya, sama-sama. Bertahun-tahun aye di Banten, masalah gini mah kecil. Keren banget Bang Ondel. Di Banten belajar tenaga dalam bang. Kagak. Oh, belajar silat. Kagak juga. Lah, terus ngapain bertahun-tahun di Banten bang? Dagang asongan aye, Cong. Eh dah, kumis. Lu diem aja dulu dari tadi. Ngomong apa ngomong? Iya boy, aye masih kaku nih gabung geng motor anak jalanin. Jalanan dul, jalanan, bukan jalanin. Tahu lu dul, udah biasa aja. Ngomong-ngomong, helm lu bagus itu. Nyolong di mana? Sembarangan aja kalau ngomong lu Nu. Ini helm punya bokap Nu. Wih, keren bokap lu dul, punya helm mahal. Lah, siapa yang bilang ini helm bokap gua? Itu lu tadi bilang punya bokap. Iya, emang helm punya bokap. Tapi bokapnya orang Nu. Eh dah, itu mah namanya nyolong dul. Gimana emang pocong? Jadi gini boy, tadi aye udah ngobrol sama babe lu. Kata Bang Ondel, kita nggak usah khawatir boy. Biar dia aja yang ngurus ntar. Berhubung semuanya udah beres nih, gimana kalau kita bubarin aja anak jalanan boy? Lah kok dibubarin bang? Salah ngomong aja boy. Maksudnya kita rayain keberhasilan misi pertama geng motor anak jalanan ini boy. Makan-makan dong bang, jangan pelit-pelit bang jadi orang, ntar kuburannya sempit. Aye kan udah pernah dikubur nu. Sempit nggak? Sempit sih. Nah itu, makanya jangan pelit-pelit bang jadi pocong. Neng, ini bocah enaknya diapain ya? Wah, ide yang sangat bagus. Nggak sia-sia lu jadi ceweknya Babang Ocong. Jadi kagak kita makan-makannya nih. Lapar aye. Lu tenang aja nu. Gimana kalau malam ini kita bakar daging guling, Cil? Gitu dong, jangan pelit-pelit amat hidup. Kayak kagak diikat tali pocong iye. Eh dah, bener-bener nih bocil. Gimana nu? Seneng kan lu sekarang? Seneng apanya mang kalau begini? Tadi katanya mau bakar-bakaran daging. Ya tapi bukan daging aye juga mang yang dibakar. Kamu ngapain Tar sendirian di halte? Tadi aku dari tempat nongkrong, aku ketemu cewek yang aku suka sama temennya. Aku samperin, dia malah lari. Oh gitu, sabarin aja Tar, atau tanya baik-baik. Sudah boy. Dari awal tahun baru kita punya chat diri terus sampai sudah mau tahun baru lagi nih. Ya ampun, kasihan banget kamu. Cinta memang tidak selamanya indah, Tar. Biar tidak selamanya indah, setidaknya saya punya perjuangan dihargai. Kamu pasti merasakan apa yang saya rasakan, boy. Harusnya dia katakan ke saya apa maunya, tidak seperti ini. Ya, memang begitu. Yang namanya perpisahan itu pasti menyakitkan. Memang sudah berapa lama kamu pacaran sama dia? Kita orang belum pacaran, boy. Hanya baru sempat pendekatan. Waduh, percuma dekat kalau nggak jadian. Aku mengatakan kepadanya untuk jangan berdekatan dengan lelaki lain, karena itu akan menyakitiku. Tar, saat ini kamu di matanya tak lebih hanya sebuah upil yang tak pernah tahu bagaimana caranya sadar diri. Boy, ayo buruan boy. Ngapain bocah sad boy lu dengerin? Bocah begitu mah jangan diladenin boy. Terus diapain mang enaknya? Digebukin aja boy. Ada apaan sih mang? Ada mendadak? Ayo lupa boy, kuntilanak ketinggalan di belakang. Iya ya, terus gimana ini mang? Ngapain pusing sih? Tinggal cari cewek lain. Kayak nggak laku aja lu mang. Eh dah nih bocah, kalau ngomong pedes bener. Wah, lega bener perut aye. Udah enakan nih. Po, gute fish-nya dua, yang satu campur susu putih buat boy. Iya, Cong. Bang Ondel kemana po? Kagak kelihatan masa dari tadi kubis baplangnya. Bang Onde lagi belanja, Cong. Ya udah po, buruan dikit nape, seret nih, abis makan sagu. Punya lu mau dicampur baygon dikit nggak, Cong? Jangan po, ntar aye modar gimana? Lah, lu kan udah modar, Cong. Oh iya ya, ya udah dah, boleh. Dikit aja tapi po, baygonnya. Nu, Iya nyok. bayar utang lu. Utang lu ceban dari 3 tahun lalu nggak bayar-bayar. Iya tar ayo bayarnya. Wah, parah banget lu nu, utang ceban aja sampai 3 tahun. Kayak kredit motor, kagak kelar-kelar. Bayarin dong mang pocong. Ngapain banget? Emangnya gua bapak lu? Bilang aja pelit. Boy, tadi ayah lihat cewek yang lu suka di kang sebelah. Jangan berisik ah, adanya Aye. Emang kalau adanya lu kenapa? Ntar kalau nya denger marah-marah nu. Oh gitu, anak motor takut sama nyak. Ngomong-ngomong, kok bau ya nu? Bau apaan boy? Kayak bau kentut gitu. Lu ngentut ya nu? Lu nuduh gua boy. Siapa lagi di sini? Kan cuma kita berdua doang. Wah, ngajak ribut lu boy. Bertahun-tahun kita temenan. Rusak gara-gara kentut. Yah, pantas aja bau. Kenapa emang? Lu nginjak tai. Hah? Tai siapa ini? Asik banget.